dan buay. Wi̱i̱ ɣöö nɛ tëëkɛ Uganda ni ti ca kä rɛy ko̱o̱r kä te Uganda ya nä rɛy ko̱o̱r. Ca Uganda ni ca kä nä rɛy ko̱o̱r kä ca Uganda ni ca kä kä rɛy ko̱o̱r kä ca kä nä. Uganda ca kä nä rɛy ko̱o̱r kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. One of the news. Second of the news, ɛ Juba puɔ̱nydɛ, Juba, Juba, Juba. Juba puɔ̱nydɛ tɛkɛ deployment mi di̱i̱t, mi di̱i̱t, mi di̱i̱t, deployment mi di̱i̱t kä Juba. Deployment mi di̱i̱t kä Juba, ma rɛy Juba ca ga̱a̱, ca ga̱a̱, ca ga̱a̱, tɛkɛ deployment mi di̱i̱t rɛy Juba. Ji̱ ram mi ki̱n ni bɛ raar bɛ kir yɛn ni nɛn. It's good for you. Lakin Juba tɛkɛ deployment mi di̱i̱t ɛn wäärä kä ba nyɔk rep ɛn wäärä. Kä ba nyɔk rep ɛn run tɛkɛ deployment kɛ nyɛn juɔmɛ kɛɛliw. Juba tɛkɛ deployment. And what is the reason? Ɛ kɛn tɛkɛ mɛy di ba thol ciënä. Ɛ kɛn tɛkɛ mɛy di ba thol ciënä mëë kɔa lɛr kɛ 2013. Mëë kɔa lɛr kɛ 2013. Go̱o̱r kɛ woo. Dee jɔk kɛ nyɔw. Ko mi ca but a ba duɔr cä bä kɛn ja̱a̱ŋ la jɔal kɛ jɛ ŋäc yɛ kɛn thil ram mi tëë mac kɛ thil ram mi bikɛ ga̱a̱k kɛ thil ram mi bi tëë dɔ̱m a yɛ mɛ tëë jɛ kɛɛl cäŋ. Ca deployment mi di̱i̱t ca lɛl. Ɛ kualɛ kui̱ liŋ lɛpä kɛ lɛl yɛ kui̱ tëë mi ba lɛr kɛn mi go̱r kɛ ba assassination ba lɛl kɛn. Kɛ tɛm mi go̱r kɛ ɣöö ba Kiir puɔ̱nynɛ ba käp kɛ tɛm mi go̱r kɛ Kiir ɛ Gat Macar ba käp ŋo̱o̱dɛ kärɛ ni jɔɔy. Diɔ̱k ti naŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Diɔ̱k ti naŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Cu naŋ ni kɛɛl diɔ̱k ti naŋ kɛ ji̱ kɛɛl diɔ̱k ɛ ti naŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Wuɔ̱c Riɛk Macar kɛnɛ Salva Kiir kɛɛl kɛ liŋ lɛp ɛ kɛɛl. Wuɔ̱c Salva Kiir kɛnɛ Riɛk Macar kɛɛl. Derɛ la happen naŋɛ la mɛ naŋɛ la possibility. Naŋɛ la bɔ dɔŋ dɔrɛ tuɔɔk. Ɛ ɣöö Riɛk Macar tɛ luaak kä Salva dee kueŋ luaak kä dee nɛ Salva dee kä woc. Ɛ one possibility mi bi kueŋ lät kɛ rɛ juɔk kä mɛ tanɛ thin ɛ mani juɔk bee. Rɛwdɛ assassination duŋ kä wä nɛ nɛ dee Gat Macar dee na. And then dee Kiir wä nyɔn na dee wä Kiir na nuɔrä dee wä nɛ nɛ. Ɛ nɛ nɛ Gat Macar na ja̱a̱ŋ kueŋ ni wudun nɔ däk ɛ tuɔɔrɛ wä tɔ. Assassination kä kɛn ka da̱rɛ wä cɛ bi la ram kɛl. A tha̱a̱ŋ na ci la bu dɔ̱ŋ ba nɛn ɛ Gat Macar ba bar ɛ Gat Macar kɛ dɔ̱ŋ dee wä bar ri Gat Macar kɛ dɔ̱ŋ dee wä bar ɛ Salva. Ɛn gat rɛw diaal cakɛ go̱o̱r. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn go̱o̱r kɛ ba liŋ lɛ ba kɛ lɛl ca go̱o̱r ma gaatkiɛn. Let me make sure la ni yɛn ti kɔn tɔ gaat kɛn yɛn ji̱ kɔaar dee ti kɔn cɔal ɛ Salva kɛ ji̱ kɔaar Riɛk Macar kɔn diaal kɔn i̱ kɔn buɔ̱n ɛ kuanɛ IO support. Mɛn kɔn kua kɛn wa kum support. Ca ɛ abil kueŋ wä dun. Ɛ kɛl ɛnɔ. Diɔ̱ɔ̱kiɛn, possibility of genocide. Diɔ̱ɔ̱kiɛn, possibility of genocide. Kɛ kui̱ kä wun nɛ ja̱a̱ŋ tekɛ grievance kɛn dee nuɔrä dee kɛ nɛ kɛn kɛ nɛ ɣä dan nɛ mëë kɛn ca rɔɔnɛ kɛ rɔ̱diɛn cuɔk wäl bä wä kɛ nuɔrä. Go̱r kɛ wä dee mäc dee go̱r ɛ Jubɛ dee gaat nuɔrä dee kɛ nɛ dee kɛ genocide dee na kap ciɛ dee wä ram ɛ tɛ ko̱r ko̱r ŋui̱n ɛ dan kɛ Jabal Iraq kɛ tɛ thi̱n ɛ kɛ ŋut dee na dee kɛ nɛ. Kueŋni possibility nan diɔ̱k. Kueŋni kɛ nhiamdu. Kueŋni kɛ possibility dan diɔ̱k. Kueŋni kɛ nhiamdu. Cu nak ni kɛl. Cu nak ni possibility kɛl. Possibility dan diɔ̱k. Kueŋni kɛ nhiamdu. Ɛn ɣöö diɔ̱k ɛ ti dee kɛ tuɔɔk. Diɔ̱k ɛ ti dee kɛ tuɔɔk. Yɛn ram mi cä lar yɛ mi diɔ̱k ɛ ti dee kɛ tuɔɔk. Kɛl nyɔɔnä kɛ liɛŋ ɛ gɔaa päl rɔ piny. Possibility kä ɣöö ŋa da̱a̱r rɛw. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn riɛk kɛnɛ Kiir dee kä woc. Kä wa kä woc ba kɛ nääm a gaatkiɛn. It's not gonna be easy. Cɛ woc mi gɔaa. A possibility kä ba nɛy ti kɔn i̱ te kɛɛl kɛ Salva ba kɛ nääm a ti kɔn te kɛɛl Riɛk Macar ba kɛ nääm. A possibility kɛl. Rɛwdɛ. Ɛ wä nɛnɛ ɛn garä ti kɔn in go̱r kɔ ba liŋ lɛp lɛl ɛ kɛn. Go̱r kɔ ba genocide lɛl ɛ kɛn. A kɛn in nuɔrä. A garä buɔɔr. La na ni ti lar diɔk ti lar yɛ ti. Jɛl kɛ kɛɛl. Thora kɛ pär wi̱i̱. Liŋ lɛp. Kɛ nä ga̱a̱n kɛ nä nuɔrä kɛnɛ ji̱ kuɛ Jubɛ. Diɔ̱k ɛ ti Cukɛ päl. Kɛl kä kɛ bɛ pära yɛn ɛ warɛga. Ba kɛ nɔanɛ kɛ rɛ pany ku cakɛ liŋ wä ca ŋa̱c. Te pany ku cakɛ liŋ ca ŋa̱c. Ba kut kualɛ nyɔk ŋa̱rä kɛn. Ba ca bi lɔŋ ku jɛ la too late kä kɛ ku kɛn lɛt already. Min dee lar yɛ yɛn nuɔrä. Yil yil wurɛ Jubɛ kɛ jal a parɔ jal jal ɛ kam ɣilɛ nä. Cua yɛ kam cuɔ̱ŋ kɛ juɔmɛ kɛɛliw. Yil yil wur kɛ kam ɣilɛ nä. Cua yɛ kam cuɔ̱ŋ kɛ juɔmɛ kɛɛliw. Yil yil wur kɛ kam ɛ wa Gudele, ɛ wa New Sai, ɛ wa kɛ wa nɛ Gumba, ɛ wa kɛ wa nɛ Jabɛl. Ɛ kua jɛ kam cuɔ̱ŋ kua cɛ i̱ ŋa̱th thi̱n ɛ nyuuri thi̱n kɛ juɔmɛ kɛɛliw wä jɛ thuny juɔk kɛɛliw jɛ jɔr ɔ thuɔp bärä jɔl ɛ jɔy lar kɛ mɔ wä luŋu. Bä mɛ nakɛ nɛ nuɔrä biarä kɛ guɛr kui̱ kɛɛl biarä ŋäc kɛ lia̱a̱. Kä ma kɛ lar kɛ rɛ liŋ lɛp bia ŋa̱c ca liŋ lɛp lɛl dhɔr. Kä ma kɛ rɛ kap kɛ nɛ ka da̱rɛ wä nakɛ kɛ ba kɛ ka da̱rɛ ya käp kɛ nakɛ kɛ. A path bi da̱r diɔk kɛ cuɔr kɛ yɛp. Guɛy ni ma bi tuɔɔk. A jiɛn diɛ lar ma ji̱ ram mi di̱i̱t kɛ Jubɛ a ji̱n general la käp lɔ junɛ. Ku lakɛ ca deploy mi diaal a ri Jubɛ walɛ mɛ deployment mi di̱i̱t mi kamɛ lɛnɛ mi cɛ rɛ kɛ deployment du 2013 deployment mi di̱i̱t. Yee mi di̱i̱t jɛn wi̱c ca rɛ ruac nɛmɛ. Ma yɛn ɛ guɛc jɛ cɛ thuɔ̱k tëë radiɛn mi tekä Jubɛ jiö dee mi di̱i̱t jɛn wi̱c ca rɛ. Dee mi di̱i̱t jɛn wi̱c ca rɛ. Kä mä bɛ yan ɛ kɛ ki̱i̱r ɛ bɛ na yan kä bɛ kɛ yan ɛ puc ɛ na jɛ yo possibility ni Jubɛ cɛ leth cɛ ciɛ rɛy toc. Cikɛ bi kään ɛ ta̱a̱ banä mi wa bi yɛn ni kɛ naath tɛ yɛn ɛ nath bä cuɔɔr tɛ yɛn ɛ nath. So bi wä kään ɛ ga̱r ɛ wä kɛ yɛn. Ci bi kään ɛ ga̱r di̱t ca yɛn ɛ ga̱r di̱t kɛ ca ba ci bi kään ca yɛn ɛ ga̱r di̱t kɛ rɔ̱diɛn. Bɛ na yɛn ɛ Kiir. Kiir bɛ na yɛn kɛ jɛn this week wä ma next week tuul kɛ ti Kiir bɛ na yɛn kä Kiir bɛ na bi wä kään ɛ kɛn wä kään ɛ jɛn Kiir kä bɛ na yɛn kä bɛ na nä. Kä mi kärɛ kään banä kä ba yiɛn kä ba yiɛn kä banä. A kɛn gua̱th da̱rä wä ti te ti duɔth ni kɛn. A jɛn wä Kiir kärɛ kar Maria mi ca diɛ rial kä mi ca kɛ nä kä banä nä kɛn. Lar kɛ garɛ dan cɛ kulɛ wen nɛ nɛ ɣä. Kuɛr jal kap ɛŋɔa. Kä jɛn nakɛ jɛ rɛw bä. Kä jɛn ci thuny gö yi ŋuan ɛ kap ɛŋɔa wi̱cɛ. Cɛ kulɛ wee gaat dämaar ŋän duɔɔr gaarä. Gaarä mi cɛ ku dhal ni wee gaarä kä biak ku ka̱m piny gaarä kä kua̱r thony. Ɛ Kiir mɛ kɛrɛw mɛ cɛ yɛ thony kä ba ka̱m piny kɛrɛw. So dee la̱r jɛ yit kɔn tiakä Jubɛ palä jalɛ yit yit. Cia deployment cia nɛ yɛn kärɔɔdun. Cɛ rɛ kɛ deployment 2013 mi ŋot yɛ kuɛ̈ɛ̈n nan mi kui̱ kɛ 2013. Deployment mi a lɛlɛ cɛ rɛ kɛ deployment 2013. Mɔ lɛ sapdun. Bɛ na yɛn. Kä bɛ na nɛ. Ɛ jɛn ɣöö ɛ kɛrɛw bɛ da̱a̱n rɛw. Kɛ la rɛw wurɛ dan. Gɛrɛ dan ɛ dan jɛ la guiɛ yaŋ garɔ mɔ jɛ la guiɛ ɣɔk garɔ garɔ tɔk ti dho̱r dho̱r nyin dhi̱th ɣɔk dho̱r ni kä jɛn wut nan te waŋ. La ram rɔ pɛth ɣɔk nan la ni ɣɔk. Ta ku la guiɛ garɔ ya ɣɔk ci yaŋ garɔ mɔ ku la guic. Ci yaŋ garɔ mɔ guic lɔŋ jɛ cuil jɛ wee hee. Ca juɔ̱ŋ wu. Cɛ wee ma yaandu ci gat rɔ de yɔr muth ca juɔ̱ŋ tëëdi ca mut ka̱n gat rɔ ca mut ka̱n yath kɛ jɛ gat rɔ kɛn mut kɛ mut ca juɔ̱ŋ tëëdi yaadä. Cɛ wee bɛ da̱a̱n rɛw ca juɔ̱ŋ wukɛ run ku cɛ wee mɛ dap kɛ ruath kä bɛ dap kɛ dɔw ca jɔk kɛ dap kɛ yath. Ko dɛr yaŋ gat rɔ mɛ nä. Ko jɛ rɛ pɛth waŋ na la gui mi la gui ŋɔak kɛ waŋ de la nä ŋɔak cɛ rɔ cɛ wee yaandu walɛ mɛ yaandu ci gat rɔ wee ŋäth ɛ yaandu gat rɔ yɔr mut ca juɔ̱ŋ tëëdi yaadä. Ca juɔ̱ŋ tëëdi yaadä. Cɛ wee bɛ da̱a̱n rɛw ca juɔ̱ŋ ŋuɔ̱n ŋu. Ca wee mi yɛ dap kɛ dɔw kä bɛ dap kɛ ruath. Ɛn Jubɛ puɔ̱nydɛ mi yɛ dap kɛ dɔw kä bɛ dap kɛ ruath. Ɛn Jubɛ ɛn rueer bi ɛn rueer kɛ Jubɛ ni mi yɛ dap kɛ dɔw kä bɛ dap kɛ ruath. Kɛ dɔ̱ bɛ na diɛl ca muni kueŋ cuëë kɛn. Na diɛl a muni kueŋ cuëë la yu mi buni Jubɛ a Jubɛ tɛni. Kɛ dɔ̱ bɛ mi buni Jubɛ kɛ wäär mi buni Jubɛ a Jubɛ tɛni. Ba yɛ kam a thok duël a Jubɛ tɛni. Tɛ ba ci na ruac ɛ Jubɛ ci na bär bär ɛ Jubɛ kä ti kä Jubɛ. Bä dhil wala Jubɛ dee ba ci Jubɛ malu. Ba ci ka mac bi wala ci wala kuɔth wala lakin thakana. Ɔ kä tëë kɔn kɛ mi la dini. Ba ci ka mac. Wala Jubɛ dee ba ci Jubɛ malu. Ba ci ma Jubɛ malu. Wala Jubɛ sokon yɔ mɛn dee wala Jubɛ sokon wala thakana ba ci ɔkɛ. Kali ka arif kɛ Jubɛ sokon ay maruf. Ɛ jɛ nɔ. So ciɛ la ni Jubɛ wala Jubɛ fok bɛ cakil dɔw. Ba bara ni wuju. Ji̱ Jubɛ dee ba bara ni wuju. Mɛ ji̱ rɔy mi a bi walay Jubɛ dee ba jiɔ Jubɛ malu. Ba ka ma Jubɛ malu. Kä kuɔk ma wi̱i̱du. Ɛŋɔ lo Jubɛ. Jubɛ tëëdi. Mɛ Nuɔr bɛ Jubɛ tëë di. Ɛ Jubɛ di na ri ka ne pay leth lɔŋ gaar ka te leth mi yɛ pay te na kɔc riɛ thilɛ pay te leth mi di lɔŋ ni ti. A jɔɔ kä nyɛn go̱r a lo̱w bi lat wä Jubɛ leth. Kɛ ci dee wä Jubɛ bɛ tëë ko̱r. Kɛ ci dee wä Jubɛ bɛ jiääk. Kɛ ci dee wä Jubɛ bɛ tëë di bi lat wä Jubɛ tɛkɛ leth. Cɛ i̱ kuda. Kɛ wä ciɛ ŋa̱c wä yi wä Jubɛ ba jɛ Jubɛ mal wä Jubɛ tɛkɛ leth. So that's what I was telling you today. Wä Jubɛ te pa̱ny ca go̱l kɛ wäärä mɛ. Ruac yɛn do̱ cu la buni wala Jubɛ da̱a̱mɛ ba Jubɛ ba thiec jɔw duël Jubɛ tëë di. Ɛ bi dual bi ɛ ŋa̱c. Ko ka kɛ liɛŋ kɛ na duël ɛ dee kɛn. Mi ɛ wä Jubɛ jɛ Jubɛ tëë di. Yɛ kɔ la nhɔk ruac wala Jubɛ da̱a̱mɛ wala jɛ tëë ni wä pal ruac. Ko la pɛ kap kɛ mac thok duël wä kɛ ca go̱l ɛ dhɔr kɛɛl i̱ wä Jubɛ. So mi dee lar yɛ la jɔk yɛ ni ciaŋ Jubɛ wunä. Bɛ cɛ rar ɛ toc. Ɛn jɛ ɛnɔ. So jɛn bab lar bab jɔt yɛ Jubɛ. Cɛ rɛɛ rɛy toc nyin tädi. So ca dip rɔ wä di lɛl. Ca wä go̱r kɛ ni mäc. Kɛ Jubɛ mi bä riɛk la kɔn thol mäc mi bi riɛk Jubɛ tuɔɔk. Riɛk Jubɛ te riɛk mi tuɔɔk la kɔn thol mäc. Ba wä thol kɛ mäc. Thol mäc ni mi nan. Bɛ kuɔ cu pa̱ny ni nath. Jɛ ɛnɔ. Ca Maluk Mawal wä mɛr. Ca Maluk Mawal go̱r kɛ mëëdɛ. Maluk Mawal ca jɛ kä gar mi cɔal ɛ Tuut, wala cɔal ɛ Tuut Col, kɛ cɔal ɛ Cuɔl Tuut. Ɛn mëë mi tɛkɛ Tuut Col mɔ kɛ Cuɔl Tuut mɔ. Tɛ wänɔ. Tɛ kam ɛ Cuɔl Tuut kɛ Tuut Col. Ca jɛ kä Maluk Mawal. Kɛ wä Maluk Mawal go̱r kɛ mi ba lɛr kɛ mi yɛ kɛ duun George Athor. Mëë bo̱r kɛ George Athor ca wä käp ni kä border. I̱ wä wä jiɛn kä border dhɔaar i̱ cɔal ɛ dirɛ. Ɛ kayɛ wä dee bi cuɔ jiɛ thiri wä wä kuany kä border. Ɛ a wä jiɛ cɛ ɛ a dee wä ni. Go̱r wä Maluk Mawal. Kɛ dee wä dee kɛ dee kɛ kap dee ŋuakiɛn ŋua dee ŋuakiɛn dee tuŋ ni. Dee kɛ bi no̱o̱ŋ kä border kɛ kiɛ dee wä Maluk a jɛn ɛ wee South Sudan kɛ ciökɛ. Ca Maluk jɔ ji̱n bi wee South Sudan kɛ piny. Ci Maluk a jiök kuaŋ ɣöö wa piny ɔ. Ɛn Maluk Mawal kuaŋ ɣöö wa piny ɔ. Ca liŋ ɛn George Athor. A jiök Maluk bi wee South Sudan, jiök ŋuɔ wee South Sudan ɔ. Ɛŋu lör South Sudan? Ɛŋu lör? Ayi, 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 kɛ thok bar kɛ dɛl. Ayi, ayi, ɛŋu lör, ɛŋu lör South Sudan? Ɛŋu bɛ ki loc? Bɛ ki loc di? Ca jiök bɛ ki wi̱i̱ yin, wi̱i̱ ŋa, wi̱i̱ ŋa, wi̱i̱ yan, wi̱i̱ yan Maluk. A jɛl Maluk. Maluk jɛl ɔ. Maluk jɛl ɔ. Kɛ thok bar kɛ dɛl. Maluk jɛl ɔ. Maluk, ɛn Maluk, ɛn Maluk, ɛn jɛ South Sudan. Ɛn jɛ South Sudan. Ɛn bä South Sudan kɛ agreement. Aya, jɛ kɛ, jɛ tiɛth, yɛ lar kɛ, yɛ tiɛth, yɛ rɔ, yɛ ciɛth. A jiök Maluk bi wä kɛ piny kɛ gari pɛl pɛl kual bä pɛl Maluk bi wä piny kɛ ba ŋuɔk kɛ wä tul jɛ wä a tiɛth jɛl. Ɛn jɛ jɛl Nairobi. Ca jiök wal raan ɛ wuri ɛ bäk. Ca jiök wal raan wal ɛ wä wal ɛ bi dhil a yɛ lo̱k. Cɛ kith Maluk Mawal ko ca jiök dee ŋäc jɛ dee bä tuɔŋ däär ɔ. So South Sudan gar dee kɔn ɛ kua ja̱r kɛ dee jiök kɛ wiaa go̱r na rɛ Jubɛ, go̱r na kä Nairobi. Ɛ kɛn ya Maluk mɔ pɛl ɛ kɛn tɔ bɛrɛ. Ɛ bia wanɛ go̱r ji̱ Kiir. Jɛn ŋua ila jiök ɛ go̱r ji̱ Kiir ba ŋuɔ ko tuɔŋ. Ɛn raan kä yɛ gar siasin wa raan jiök go̱r ji̱ Kiir. Ɛŋɛ dee ŋua ŋä jiök. A dee tuɔŋ go̱r ji̱ Kiir, Kiir ɛ jɛn dir ben bä jiök Kiir ŋa. Wa ŋä jiök Kiir Mayar, Kiir Mayar la ŋuna, Kiir Mayar di rɛ jɛ wa ŋu dɛ. I̱ dee wä thin. Mɛ nɛnɛ yɛ. Ko da diaal mɛ nɛnɛ yɛ jiɛk ɛ di ci la wä thin. Mɛ nɛnɛ pik ɛ yi dee wɛ bä rɔ wä thak ra pa ba ŋu rɛ Kiir kä Jubɛ nɛw. Ɛ ba wä kueŋ kä thiec in ba wä la gak ɛ kä, ɛ ba wä la jiök ɛ what is your name? Ɛ say your name. Ɛ where you from? Ɛ can you say your name? Ɛ what is state? Ɛ can you say your nationality? Wa kɛn inɔ nɛ nɔ. Ɛ nɛ li la thiec nɛ inɔ. Say your, ɛ nɛ kɔr, ɛ kɔr. Say your nationality. Who are you? And what is your name? And what is your occupation? Ɛ ŋɔ ɛ ŋa̱rä ɛ jɛ ŋa̱rä ŋa̱rä ɛ ŋa̱rä do̱r generator ɛ ŋa̱rä thil mi la ɛ ŋa̱rä la do̱r generator. Ɛ kɛ thiec kɔ. Ca ŋa̱rä thiec la ro̱o̱ri ŋa̱rä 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 do̱r generator ɛ lɔ ŋa̱rä la do̱r generator kɛ ruaadɛ. Ca wä jɛ a wä kä a kä ma do̱r generator. Ciɛ jɛ nɛ nhɔnɔ kɛ nɛ dɛn. Bi nɛ yiëë kɛ dɔɔr kɛ White Army, kɔn kɛ White Army ba yiëë kɛ nɛ dɔɔr. Bi nɛ cam nɛ nɛ juay kɛ kɛɛl nɛ dɔɔr. Ŋuanɛ bi nɛ bul, bi nɛ bul ni luth kɔn ɛ White Army. Ai. Ba bul ni luth dɔɔr kɔn ɛ White Army. Ca nɛ i̱ wä thiec what is your name, what is your nationality kɛ Jubɛ. No, ca dee ji̱ yɛ ji̱ Jubɛ mɛn ni rɔɔdun. Ca bi jiɛ ruac kɛ nɛy kɔn White Army. Ca kɔn liŋ ɛnɔ. Bakɔ te nɛ dhɔra mi nan. Bakɔ cam nɛ luth kɔ kɛn ba cam nɛ luth kɔ nɛ dhɔra mi nan. Cia dee mɛ nɛ kɔn White Army bia nɛ pɛlɛ gal talɛ ai cɔlɛ Kiir. Ɛ wä dee cuɛ jiön ɛ wä math. Ɛ Kuɔl Manyaŋ mi ben Jubɛ bi cuɛ jiö bi kɛ math. Ɛ Kuɔl Manyaŋ mi ben Jubɛ muc rɔ kɛ thɔl ni thɔl yi jiö cam dunu. Ɛ Kuɔl Manyaŋ mi yɛ cup rɛ Jubɛ ɛn ɛ guɛk mi wi̱i̱ liŋ rut tɔrɔ tɔrɔ dee dundu. Ɛ Kuɔl Manyaŋ den ɛ nhɔrɔ kɔn White Army den ɛ pälɛ rɛy ti kɔn wä nɛ cam nɛ guiɛ kɛn ɛ thɔl. Kɛ Kä wala cam ni cuɛ jiönä. Jiök la bonä ni jiök la bi la cam kɛ ya. Ku nɛ la ya. Ku kua ku ya ku lɛ cam. Bakɔ ku cam kɔn ni jiök ku ya ku lɛ cam ni ku thi kua ku la thi na gar ni Jubɛ gar. Mɛ kua cam ni jiök bi ya mɛ ku lɛ cam kɛ ya la nɔ jiök. Bi ya ŋu kulɛ cam ma kualɛ cam. Ca na cakɛ ya. O gar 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 ji̱ Jubɛ gar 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 jiɛk gar. Ala bɔ yuel yo ci jiö ca na cakɛ ca na cakɛ ya. Ani kuala cam ŋɛ yɛ ya kuala wä dee cam raan. Ci dɔɔn ni ba na jiö cam yɛ ya. Ha, welcome to South Sudan, welcome to Juba. Welcome to Juba. The place of you eating the dog and the monkey. And you eating even everything that you get down there, you eat it. There is nothing called impossible in Juba. Hey! Nɛ raan wä ka cam ku Juba cɛ lar ŋä den. Hey! Hey! Nɛ la bor kɛ ina wä magabɛr cäŋ ba wär magabɛr ba thol lɔr jɛ tɛ lɔr ba na jɛ na cam kɛ Juba. Ha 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 ha. Bia kuny raan dun kɛ cäŋ däär kɛ wär ba bia ji̱ a wär. Yɛn duŋ thilɛ wä ram mi ci li̱w ca la nyɔk kɛ war. Dee jɔ yɛn wä la wianɛ kur nyɔk war bia kɛ wä guil math mi ŋur kɛ tekä mi ŋur kɛ thi̱n mi ŋur cɔwkiɛn thi̱n. Kɛ wä ciɛ math mun ɛ Jubɛ wä ya ka na cam thi̱n. Ciɛ math mun ɛ magabɛr Jubɛ wä nyɔk kɛ na kɛ war. Diɛ wä jɛ nɛ dee wä ca ɛ kɔ la li̱w diɛ ya ka̱ŋ yɛn cam. Ɛ diɛ wä dee nɔŋ ɛ dee tɔth. Kɛ ɣöö mɛ cum ni kä ɣöö cam kɛ thɔɔlä kä cam kɛ pɛlɛ kä cam kɛ ŋuö kä cam kɛ wä gua̱a̱ny cɛ pɛlɛ kä cam kɛ jiök garɛ ɣöö. Nɛ magabɛr cäŋ kɛr wakä wä diɛ jɛ ba thɔn ɣöö ba thɔn than thɔn ɣöö ba kɛ jiɛ kɛ path inä. Ca na bi jiɛ rɛy diɛn diɛ wä jɛ kɛ Jubɛ. Ɛ dɛn tɔ̱ pa tim dämaarä kɛ dee tɔ̱ ŋa yɛ kuny kä Jubɛ mëë dee naŋ ni mëë dee wä kuny ni kä pan ka gaar wä dämaar wä kuny kä Jubɛ mä warkɛ na thi̱n cam kɛ na thi̱n. Gaar gaar ba ku lɛl diɛ gaar ruac ɛmɛ gaar. Ee yɛn ka dämaar wun la wiaa cia wi̱c muɔ̱n gurun. La wiaa cia jɛ wi̱c muɔ̱n gurun gaar. Kɛ mi wä te mal dɔ̱ŋ dee cɔw kɛ bɛ wä dee kɛ naŋ pan ka kɛ mi ka cɔw kɛ wä jiɛ cäŋ kɛl. Bɛ lɛ bala kɛ kumɛ Jubɛ jɛ gaar ca cɔw dee ca dämaar cam gaar. He he. Juba. Hey. Ayi Kuɔl Manyaŋ na la nyuɔth duɔɔr gaar wä cam kɛ na kɛ cam kɛ jiök kɛ Jubɛ kɛ ram wä cam jiök cam ran. Aro. Nɛnɛ ka ŋɔth kɔ nɛnɛ yɛn ji̱ South Sudan. Riŋ jɛ ya cam nɛ. Bikɛ lar wundɛ wä karɛ cuɛ ran math. Kɛr bab lar yɛn tɔtɔ bab jioni yɛn nɛ Jubɛ lethɛ. Ca gol kɛ news kɔn outside of Shan Lati Jubɛ ca gol. Tɛ mɛy ti gor kɛ thin. Kä mɛy ti gor kɛ diɛw cɛr mi tɛ liŋ lap. Kä diɛw jɛ cɛr ɛ mɛ derɛ tɛ kɛ genocide kä diɛw jɛ cɛr ɛ mɛ derɛ tɛ garɛ ti di assassinate. But wä bi la garɛ ndit kɛ dɔ bɛ yɛn ni kɛ kɛ nɔ ba assassinate ni kɛ ka̱n ni luɔt ni jɛ. Jubɛ cɛ le cɛr ɛ cuɛ jiö ti math kɛ kɛ Jubɛ. Jubɛ cɛ le yɔrɛ cɛr ɛ cuɛ jiö ti yɔp kɛ gar mi tɛ kär cɛ mi yɛ den tɔŋ. Jubɛ yɛ le yɛ gar ko gaat dɔk cak mi kun a muc jay kä Jubɛ gaat di dan gar ba rap wä Jubɛ bɛ jiɛn kä Jubɛ nɛrɛ cieŋ nuɔrɛ gar lap wä rath thilɛ jic. Cuɛ Jubɛ a cuɛ jiö di kɔn. Ay ay ya gar kay kɔn ɛn gar. Hey. Welcome. A jɛn di lar yɛn nɔnɔ bɛ jiö ni yɛn nɛ ɔ bɛ jɛ kä Jubɛ tiɛrɛ jalun. In broken news ɔ bɛ jɛ kä Jubɛ pay ben. Mɛ kiri kä jiɛn a wä news ɔ kä Jubɛ. Tɛkɛ walɛ mɛ tɛkɛ furkiu mi di̱i̱t ni ŋuan kɛn wi̱car ji̱ mi ya kui̱ wi̱car kä cakɛ mɛ kɛ yio̱w ko tɛ mɛ cɛ yio̱w ya da ciënä. Ɛ jɛn ɣöö mɛ kayɛ nä yɛn wärä mɛ thilɛ nɛy mɛ thilɛ genocide mɛ ca lɛl kä ba kuar ba käp kä mɛ ka kuar käp kä ba na yɛn kä mɛ ka na yɛn ba na nä. Jubɛ tɛ mɛ lɛ rɔ thi̱n. Cɛ clear. But kä ŋä kɛn gua̱th ti kɔn ci la clear tɔtɔ. But kä ŋä wä bɛ kulɛ ŋa̱t yɛn ba kulɛ kɔn kui̱ŋ ni tɔ diaal bikɛ tuɔɔk but ŋa̱t yɛn ba kɔn kui̱ŋ la dɔ. Ɛ jɛ ni ŋot ka ni ŋa̱c. Kä mi go̱r kɛ ni wä ba gar ma car wä kumɛ kɛn dual kɛ kɛ wä dɔŋ tɛ jay wä tɛ mäc rɛy dhɔaar ŋot ɛ ba kɛn la clear. Mi go̱r kɛ wä ba lar kɛ nɔn ji̱ Jubɛ kɛn juɔmɛ bɛ kulɛ la clear after ca na kui̱ŋ wä car. Cɛ jiök mal Kuɔth bɛ ti yɛ kɛɛl kɛ banɛ lɛ jiɛ yɔɔk kɛ thiaŋ mi wee tekɛ ni̱th nyɔk jiök ni walɛ Kuɔth ba gɔ̱a̱r ŋä dhɔl. Wee teti wa nyɔk jiök ni walɛ in dhan bäkɛ nyɔk kuën yɛ. Kɛ ɣöö dhɔl la wa gɔ̱a̱r ni gua̱th ni thɔrɛ jiɛn ni gua̱th dökɛ thi̱n dɔ̱k la wa gɔ̱a̱r thɔrɛ jiɛn ba gɔ̱a̱r ŋä kɛn ni walɛ. Ba ja̱a̱ŋ ŋuɛ̈n ni walɛ kɛn nyɛrä. Nyɛrä thi̱n kɛn ŋuɛ̈n ba ba̱ny ŋä kɛ jɔw kä ba gɔ̱a̱r ŋä thɔrɛ jiɛn tekɛ thi̱n. Ba ŋä jiök i̱ mëë tuɔɔn te di mɛ kä Jubɛ i̱ mëë tuɔɔn thɔrɛ jiɛn tekɛ thi̱n ba kɛ ja̱. Ba kɛ jakä duɔ̱p ti ciɛw ciɛw. Ba kɛ jakä duɔ̱p ti ciɛw ciɛw. Dhɔl kɛnɛ ŋuɛnɛ ba kɛ jakä duɔ̱p ti ciɛw ciɛw. Ba kɛ jakä duɔ̱p ti ciɛw ciɛw. Yɛn i̱ lar yɛn ɔ i̱ mal Kuɔth bɛ tëë yɛ kɛ.